Башкортостандың халык артисткаһы Рәмилә Сәлимгәрәева укый. Музыкаль яктан бидәүсеһе Люция Тимербаева. Туган яктарын, әсәһен, тугандарын өҙөлөп һағыныуымы, әллә күрше генә блиндажда урынлашҡан Тәүфиҡты күргеһе килеүеме таңғы йоҡоларынан уятты Һылыуҙы. Иҙәндә, урындыҡтарҙа иҙрәп йоҡлап ятҡан әхирәттәрен борсомаҫ өсөн аяҡ ослап ҡына йөрөп киенде лә тышҡа сыҡты. Көн уяна. Бөтә көн сығышты, зәңгәрлек болғаған. Ағастар да, Ом йылғаһы ла, болон да тотош ошо сафлыҡҡа рәхәтләнә, кинәнә. Һылыу ҡояш сығышына ҡарап ҡул болғаны. Сәләм һиңә, тыуған яғым. Айырылышҡаныбыҙға 3 айҙа үтмәне, йөрәккә һағыш булып урынлаштың. Таң зәңгәрлеге бөтә үткәндәрҙе хыялға әйләндергән һымаҡ тойолдо уға. Шундай матур ине уның төҫө. Ошо төҫтәге хыял булып йәшәһен, үткән дә, киләсәк тә, өмөт тә. Тәүфиҡтың кисә генә әйткән һүҙҙәре иҫенә төшөп күңелен йылытты. Күҙҙәреңдең зәңгәрлеген күрмәһәм, күк йөҙөнөң гүзәллеген абайламаҫ инем. Һине осратмаһам Башҡортостаным, туған ерем, ғәзиз еркәйем был тиклем дә яҡын булмаҫ ине. Һин тыуып үҫкән ауылды, ҡыйғыны, тулҡын-тулҡын сәстәреңде йыуып үҫтергән ҡара йылғаны күргем килә. Һылыуҡай гөлөм, зәңгәр күҙ. Һылыу күңеле менән Тәүфиҡтың ошо һүҙҙәренә иркәләнде, ирәйҙе. Әйҙә, минең менән таң ҡаршыларға сыҡ. Һиҙмәйһеңме ни? Мин көтәм һине. Бында ла ҡоштар тап ҡара йылға буйындағы күк үҙәктәрҙе эҙҙереп һайрай. Әйҙә, сыҡ. Ана улар саҡыра. Фют-фют, саңҡ-саңҡ. Тәүфиҡ, Тәүфиҡ, сыҡ-сыҡ тиҙәр. Һылыу йылмайып ҡуйҙы. Ҡош тауыштарына ҡолаҡ һалды. Һандуғас ҡайҙалыр яҡында, ҡолаҡ төбөндә генә һайрағандай булды. Ҡайҙан алаһың? Шундайында моңдо, һандуғасҡай. Көндөң сабый сағынан, үләндәге ысыҡ тәменән тигәндәй булды уға һандуғас. Тап шул мәлде көнбайышта ерҙең аҫтын өҫкә килтерерҙәй гөрһөлдәү ишетелде. Моң өҙөлдө, зәңгәр һауа сайҡалғандай булды. Һылыу блиндажға тороп йүгерҙе. Ҡыҙҙар, ҡыҙҙар, башланды, тине ул ҡалтыранған тауыш менән. Зәңгәр күҙҙәре ҙур асылды, йөҙө ағарҙы. Әйтерһең, ул һуғыш тигән ҡот-осҡос афәттең былай булырын белмәй килгән дә әле ерҙе түңкәреп һалырҙай ҡеүәтле гөрһөлдәү уның өсөн бөтөнләй көтөлмәгән хәл булған. Был башҡорт халҡының үтенесе һәм ВКПБ-ның Башҡортостан өлкә комитеты һәм республика хөкүмәтенең һорауы буйынса төҙөлгән башҡорт атлы дивизияһы өсөн тәүге алыш ине. 1942 йылдың 2 июле дивизия менән бергә Дим буйындағы учениялардан алып Берлингаса оло юл үткән медицина хеҙмәте гвардия өлкән лейтенанты Һылыу Әхмәтованың хәтерендә был көн башҡа бик күп фажиғәле даталар менән бергә ғүмерлеккә уйылып ҡалыр моғайын. Фронтҡа апрелдең тәүге яртыларында килһәләр ҙә ут эсенә инмәгәйнеләр әле. Техник учениялар үткәрелде, хәрби һөнәрҙәрен камиллаштырҙылар. Мәргән атыу буйынса ярыштар ойошторолдо. Ә бушаған араларҙа ауыл халҡына ярҙам иттеләр, иген сәстеләр, картуф ултырттылар, емеректәрҙе төҙәтештеләр, ураҡҡа төшөр өсөн машиналар әҙерләштеләр.
Медицина работниктары йонсыган интеккән авыл халкына ярдәм күрһәтте, кулдан килгәнсә дәвалана. Дошман был юнәлештә бик күп көс туплагайны. Дивизия алдында Олм елгаһы рубежында оборона биләп, дошман хәрәкәтен туктату бурысы торды. Алыштың авыр буласагын бөтәһле аңлайны. Мед эскадрон алгы һыҙыҡтан бик үк алыҫта түгел ине. Шуға ла оҙаҡ көтөргә туры килмәне. Атҡа тейәп, яралыларҙы килтерә башланылар. Дошман частәре набережная ауылы эргәһендә Олым йылғаһын аша сығыу юлын ҡулға төшөрөп, төп көсөн 294-нсе кавалерия полкына йүнәлткәйне. Әле яраланыусылар майор Нафиков егеттәре. Улар һаны артҡандан арта барды. Ҡайһыларын операцияға, ҡайһыларын яраларын бәйләп госпиталгә оҙатырға, столбнякка ҡаршы укол яһарға, һалынған шинға ҡарап яраланған ваҡытын билдәләргә, ашатырға, эсерергә, сортировкалағы медиктарҙың эше шунан ғибәрәт. Уң аяғы тоташ ҡан һыраған һалдатты килтерҙеләр. Тәүфиҡ Саттаровтың хирургтың ҡулы тейеү менән һалдат оло ауыртыуҙарға сыҙарға әҙерләнде. Тәүфиҡ Сиддикович итектең пуля төшкән урынын ғына уйып алды ла укол яһаны. Шунан ғына итеген систеләр һалдаттың. Ул йылмайып, рәхмәт әйткәндәй башын ҡағып ҡуйҙы. Әхмәт Гаревич Дәүләтовтың врачтарға өйрәткән ысулы был. Һалдат елкәһенә төшкән ғазаптарҙы мөмкин тиклем еңеләйтергә тырышығыҙ, тине ул тәүҙән-атсыуҡ. Медиктар ни тиклем йылғыр, етеҙ эшләһәләр ҙә өлгөрә алманылар, арманһыҙ булып арынылар, ял итергә форсат булмағанлыҡтан эш урындарын алмаштырыу юлы менән генә әҙерәк хәл алдылар. Операция бер юлы 5 өҫтәлдә бара ине. Өсөндә хирург Дәүләтов, икәндә Игорь Чулков. Таң менән башланған был мәхшәрҙең иге-сиге булмаҫ кеүек тойолһа ла, кискә табан бераҙ бил яҙырға ваҡыт табылды. Әммә операцияға әҙерләнгәндәре күп ине әле. Хирург Чулковты Саттаров алмаштырҙы, теш врачы Маневич та ярҙамлашты. Дәүләтов эшен дауам итте. 18 сәғәт буйы операция өҫтәле эргәһендә. 18 сәғәт. Ниһайәт, һуңғы операция ла тамамланды. Хирург хәлһеҙләнеп барып ултырыуы булды. Шул уҡ ваҡытта һылыуҙың тауышы ишетелде. Әхмәт Гаревич, ауыр яралы. Шин һалғанға инде 2 сәғәт ашу ваҡыт үткән. Миңә һыу килтерегеҙ. Дәүләтов тамағын сылатты ла йәнә эшкә тотонды. Һылыу Әхмәтова таңға табан бераз серем итеп алды ла, ауыр яралыларҙы госпиталгә оҙатышырға тип, блиндажға килеп инеүе булды, торған урынында ҡатты ла ҡалды. Йөрәге һулҡ-һулҡ килеп тибә башланы. Ҡайһыһының башы, икенселәренең кәүҙәһе, өсөнсөләренең аяҡ-ҡулдары тоташ аппаҡ итеп бәйләнгән. Һылыу йөҙөнөң үҙгәреүен күрһәтмәҫ өсөн ниҙер тотҡан булды ла сығып кире йүгерҙе. Әле кисә генә һуйылдай егеттәр инегеҙ. Һайрамаған ҡоштарҙы ла һайратырлыҡ дәртле инегеҙ. Станциянан вагондарға ултырышып киткәндә ҡалайҙа шаян дәртле инегеҙ. Тәүге алышта уҡ ошо хәлгә килербеҙ тип кем уйлаған? Батырғәле, Ғайфуллалар, Ҡурайҙа, кемдер мандолинала уйнаны, Фәхретдинов, Иҫәнғужин тигән егеттәр теттереп бейенеләр, ә Хәмиҙулла исемлеһе баянда ниндәй оҫта ине. Һылыу хатта уға ҡушылып ауыл биҙәрен йырлап алды. Ә хәҙер ғайра танығыһыҙ. Кемдәрегеҙ ята бында? Әлдәле әсәләрегеҙ күрмәй, үҙәккәй генәләре өҙөлөр ине.
Баланың бармағы гына уртһала, сәнең йөрәге һыҙлай тиҙәр. Ә бында һуң бармақ ише генәме? Ни булды, һылыуым? Тип уның артынса уҡ Тәүфиҡ килеп етте. Тәүфиҡ унда, егеттәр. Былай булһа, тотош ҡырыласаҡбыҙ бит, Тәүфиҡ. Командир алдында илау түгел, артыҡ көлөргә лә тартынған һылыу был юлы ярһыуын тыя алманы. Ә Тәүфиҡ ҡатынғыҙ илауын ауыр кисерә, нитеп юатырға ла белмәне. Һуғыш. Бөгөн иһә бындай ҡайғы ғазаптар менән тәүге осрашыуы. Ауыл фельдшеры булып эшләгәндә лә үлем менән осрашырға туры килде. Ләкин унда йә ҡарыуы ҡайтҡандар, йә артабан йәшәү өсөн һаулығы етмәгәндәр, һирәк осраҡтарҙа бәхетһеҙлек фажиғәгә осрағандар хушлаша ине яҡты донъя менән. Ә бында йәшәү дәрте ҡайнап, ҡандары урғылып башып торған имәнгүк йәш егеттәр ауа сафтан берәм-берәм. Һылыуым, беҙ былай бөгөлөп төшһәк, дошманға көс өҫтәйбеҙ. Улар Кавказға ынтыла. Бәлки, сигенергә лә тура килер. Наҡбол, һин бит коммунист. Улар операция бүлмәһенә килеп ингәндә Әхмәт Гареевич ниндәйҙер һыҙмалар менән маташа ине. Юғалтыу, йәлләү, һағыныу тойғолары, бөтәһе лә бергә дошманға ҡарата нәфрәткә әйләнһә генә беҙ еңәсәкбеҙ. Юғиһә, эш харап. Дошман беҙҙең рухи ныҡлығыбыҙҙы һынамаҡсы. Был яҡтан беҙ уның теләһә ниндәй ҡоралдарынан да көстөрәкбеҙ. Шуны иҫбат итергә тейешбеҙ. Шуны. Был һуғышта башҡа бер ваҡытта ла беҙгә ҡаршы ҡул күтәрергә баҙнат итмәҫлек итеп күрһәтергә тейешбеҙ үҙебеҙҙе. Ана шул беҙҙең иң ҙур мөҡәддәс бурысыбыҙ. Ә хәҙер яралыларҙы матурлап оҙатайыҡ. Һылыу Миңләхмәтовна, яралыларҙы мөмкин тиклем күберәк урынлаштырырға тырышығыҙ. Машиналар аҙ, боеприпастар ташырғалы бөттөләр, тине Тәүфиҡ ваҡыттың наҡыҫлығын аңлатып. Яралы һалдаттарҙың бөтәһенә лә ҡасан, ниндәй укол ҡаҙалыуы, ниндәй яра алыуы, операция яһалһа нисек үтеүе тураһында мәғлүмәттәр яҙылған медицина карталары тултырып, юлда тамаҡ ялғарлыҡ аҙыҡ һалып, машинаға урынлаштыра баштанылар. Кузов тирәләй эскәмйәләр рәтләнеләр, яралыларҙы бер-береһенә тығыҙ итеп, терәтеп ултырттылар. Уртаға һалам түшәп, ауыр хәлдәгеләрен һуҙып һалдылар. Һылыу уларҙың сыҙамлылығына, тештәрен ҡыҫып булһа ла түҙеүҙәренә хайран ҡалды. Баяғы үҙенең йомшаҡлыҡ күрһәткәнлегенә оялды. Ебеп төшөргә ярамай, башҡаса улай булмаҫҡа түҙергә тигән һығымтаға килде. Һылыу олом буйына төшөп, йыуынып алды. Сәс толомдарын тағатып үрҙе. Бер-аҙ хәл ингәндәй булды. Шул уҡ ваҡытта йыйылышҡа саҡырҙылар. Фронттағы хәлдәр менән ҡыҫҡаса таныштырҙылар. Фашистарҙың оборона һыҙығын киҫеп үткәнен, медсан эскадрон ваҡытлыса артҡа сигенергә тейешлеген әйттеләр. Хөрмәтле радио тыңлаусылар, һеҙ яҙыусы Мәрйәм Бураҡаеваның «Һылыу» тигән хикәйәһе буйынса әҙерләнгән беренсе тапшырыуҙы тыңланығыҙ. Дауамын 11 майҙа 12 сәғәт 21 минутта тыңларға саҡырабыҙ.